Saluton al ĉio, jen vi dia via dio. Mi simple volas paroli pri tio kio okazas en mia vivo. Do antaŭ semajno kaj duono mia edzino flugis al Ĉinio, ŝi ne plu havas plentempan laboron. Ŝi fakte rezignis kaj diris fek al vi laborejo kaj tiam flugis al Ĉinio. Do ŝi intencas viziti siajn familianojn kiam ŝi estas tie kaj ŝi restos dum monato eble kaj duono. Kaj ankaŭ ŝi turistumos iomete, sed ŝi ankaŭ faras kiurigion. Do eble vi ne scias pri ĉi tio, sed en Ĉinio estas nova furoro inter ĉininoj, kaj ili decidis dum la lasta jaro, ke siaj okuloj ne estas sufiĉe grandaj aŭ rondaj, kaj ili decidis, ke ili devas fari kirurgion por pligrandigi ilin, por aspekti pli animecaj. Mi supozas, mi ne scias kiel klarigi ĝin, sed estas interesa afero. Vi scias, ke blankuloj, ekzemple niaj okuloj, estas sufiĉe rondaj, ĉu ne? Kaj azianinoj aŭ azianoj, iliaj okuloj estas pli ne rondaj. Mi ne volas esti rasisma homo, mi simple parolas pri fizikaj diferencoj. Sed ĉininoj nun ŝatas fari kirurgion, precipe ĉi tie kaj ĉi tie, kaj grandigi siajn okulojn iomete. Kaj kiam mi unue vidis fotojn de ĝi, mi pensas, oh, ili estas tre belaj virinoj. Mi kredis, ke ĝi estas tute natura, sed ŝajnis, ke ili fakte faris kirurgion. Kaj tiam mia edzino decidis, oh, ankaŭ mi volas fari tion. Kaj unue mi ne scias, kion mi pensas pri tio, ĉar ne estas fizika problemo, vi ne devas fari ĝin, sed ŝi tre volas fari ĝin, ŝi tre ŝatis ĝin, do mi ne povas kontraŭstari, kaj ŝi faris, kaj mi vidis la fotojn, kaj ŝi ja aspektas iomete pli bela, mi supozas. Sed ĝi estas multe da mono, kaj mi ne scias. Ŝi estas virino, ŝi povas fari tion, kion ŝi volas per mia mono, mi supozas. Miaj haroj lastatempe, rigardu ĉi tion. Mi devas fari ĉi tion. Oh, fek, mi kial mi montris tion? Mi ne scias. Verŝajne mi dehakos tiun parton. Mi ne scias, sed tio ne gravas. Ankaŭ mi volas montri al vi aliajn aferojn, do mi devas meti la kameraon en alian pozicion nun. Do, mi havas novan libron. Rigardu ĉi tion. Ĝi fakte estas ĵurnalon, kaj ĝi estas ege bela. Ĝi estas el Tibeto, kaj la papero mem estas permane farita. Eble vi povas vidi ĝin. Vi povas vidi, ke ĉiu paĝo estas iomete malsama, kaj mi montras ĉi tion, ĉar mia patro donacis ĝin al mi, ĉar mi hazarde diris al li, ke mi fakte volas havi taglibron, en kiu mi povas skribi miajn pensojn, fari desegnaĵojn kaj tio plu, ĉar ofte mi uzas tiujn kajerojn, kiun vi povas aĉeti de la superbazaro, kaj ili estas aĉaj, ĉar ili havas tiujn bluajn striojn, por ke vi ne skribu tiel kaj tiel en strangajn direktojn. Sed mi simple hazarde diris tion al li, kaj li aĉetis ĉi tion por mi. Do mi intencas uzi ĝin, kaj mi priparolos miajn planojn en la sekva semajno, ĉar ankaŭ mi intencas dividi ĝin kun vi. Mi havas novan planon, novan artan projekton, kaj mi montros ĝin al vi, kiam la projekto komenciĝos. Tio simple estas persona afero, ne estas tiom grandioza afero kiel Amikumu aŭ io tia. Ĝi simple estas io, kion mi faros dum kvin minutoj en la tago. Kaj ankaŭ mi volas montri al vi unu lastan aferon. Do ĉi tio estas mia kurslibro, mi supozas. Ĝi ne vere estas libro, ĝi estas ĉi tio. Kaj mi simple volas montri al vi, kion mi studas. Do vi jam scias, ke mi studas aktoradon dum du noktoj en la semajno, kaj dum la aliaj noktoj mi faras mian videoblogon aŭ mi prilaboras Amikumu, precipe lastatempe Amikumu. Ĝi prenas tiom multe da mia vivo, sed mi montras ĉi tion. Do vi povas vidi, ke lastatempe ni studis skriptan analizon, kaj ankaŭ ni prilaboras nian voĉon. Do ni volas plibeligi ĝin, mi supozas, kaj ankaŭ ni faras teatraĵojn kaj skriptojn kun aliaj homoj. Kaj mi devas montri ĉi tion al vi. Do mi devas partopreni en sceno kie estas mi kaj alia virino en mia klaso, kaj je la fino de la sceno mi devas kisi ŝin. Kaj tio estas iom stranga por mi, ĉar kompreneble mi havas edzinon, sed mi scias kiel aktoro, ke ĉi tio
iam okazos, kaj mi jam diskutis la aferon kun mia edzino, kaj ŝi simple diris al mi: ne sciigu min kiam vi devas kisi alian virinon, ĉar mi tute ne volas scii tion. Sed mi ne pensas, ke ĝi venus tiom rapide. Ĝi simple estas la du skripto, kaj mi jam devas kisi alian virinon. Kaj mi sentas ege stranga pri tio, sed ankaŭ mi estas ege bonŝanca pro tio, ke mi ne devas kisi alian viron, ĉar aliaj homoj en la klaso oni hazarde metis nin en grupojn, kaj du viroj hazarde estas kunmetitaj, do ili devas kisi. mi volas filmi tion, sed ankaŭ ne ridu pri tio, ĉar la ŝanco, ke ĝi denove okazos al mi, estas ege alta, do mi devas esti ĝoja pri tio, ke mi kisos virinon. Ŝi estas juna virino. Tre bel aspekta. Se ne diru tion al mia edzino. Tio estas ĉio. Mi simple volas priparoli tiujn aferojn nun, kaj nun tio estas la fino de la filmo. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, kaj vi volas vidi pliajn videoblogojn, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi razos vian kapon.